Yüregimde böyle din ilim aşlamağa başlağanda, men özüme bir qarar çıqardım. Meselâ, endi dinnen oğraşsañ, bu tarafı alsañ, bu dinge qarşı çıqmaycaq bu menim nem, yırladığım. Onıñ içün böyle bir yol seçtim. Bu da, kerçekten söylesem sizge, imandan kele. Ya Allah, ya Allah, lâ ilâhe illallah, ya Allah, ya Allah, Muhammad Rasulullah. Halq, bizim ilâilerimiz pek manalı ve oları da canlı bir şekilde böyle bir canlandırmağa kerek, çünki olarda böyle hala bir yerde, oları bir kimse tiymey, toqunmay olarğa, oları, meselâ, açıqlamağa ve insanlarğa taqdim etmege kerek. Selâm Ramazan. Özüm qalsam, ilham kele. İlham kelgen soñ, endi bestekâr özüni duyaysıñ, bestekâr kibi başlaysıñ anda Allağa yalvarmağa, böyle-böyle neler besteklemege, ilâilerniñ sözlerin, a soñ oña da muzıka da qoşasıñ, i ola çıqa bir böyle bir ilâi. Ramazan.